Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, sei prepara dokumentu balun ba Ministériu Ensinu Superiór kona-ba rekrutamentu membru polísia foun. Komandante Sentru Formasaun Polísia, Superintendente Xefe Polísia Arquimino Ramos, ba jornalista sira, kinta-feira, loron 26 fulan Setembru, tinan 2024, iha Sentru Formasaun Polísia Akadémiku Comoro, Dili. No iha semana dahuluk, fulan Outubru, Ministériu Ensinu Superiór sei konvida PNTL ba halo aprezentasaun iha ministériu refere kona-ba prosesu rekrutamentu foun. Portantu, instituisaun PNTL servisu hamutuk ho Ministériu Ensinu Superiór iha faze preparasaun dokumentu sira molok halo rekrutamentu. Aleinde ne'e, PNTL mós halo parseria di'ak ho governu Austrália no mós Portugal, liga ho rekrutamentu ba membru foun, liuliu oinsá mak bele fó formasaun. Untuk preparasaun para programa de akreditasaun ne'ebé husi ensinu superiór fó sai. Tuir oráriu ne'e, iha primeira semana Outubru nian, husi Ministériu Ensinu Superiór ne'e sei konvida Institutu Superiór Siénsia Polísia nian, Komisaun Estraordinária ba halo aprezentasaun iha Ministériu. I ohin programa ne'e sira vizita ba instalasaun Institutu Superiór Siénsia Polísia nian, iha ne'e. Ne'ebé tanba iha enkontru urjente ida, ne'ebé sira despaxu husi ministru para sira mai. Entaun, ami iha komunikasaun bainhira maka sira mai vizita. Tuir oráriu ne'ebé ministériu fó sai ona, katak iha primeira semana Outubru nian, husi ekipa Komisaun Instaladora no Institutu Superiór Siénsia Polísia nian ba halo aprezentasaun iha Ministériu Ensinu Superiór. Aprezentasaun ne'e, pedidu lisensiamentu ne'ebé ita hatama ona ba Ministériu Ensinu Superiór iha fulan kotuk. Estudu viabilidade ita halo tiha ona. Agora hein de'it ba halo aprezentasaun ba Ministériu Ensinu Superiór. Hotu tiha iha, tuir oráriu no kalendáriu ne'ebé sira fó sai ne'e iha fulan Novembru, sira halo ona desizaun. Institutu ne'e hetan lisensa operasionál ka, la hetan ka, iha Novembru mak sira halo desizaun. Ne'ebé iha faze ida-ne'e ita halo preparasaun, ohin ita halo aprezentasaun ba ekipa no korpu dosente sira hotu para iha preparasaun. Iha entende vizaun no misaun institutu nian, para ita internaliza ita-nia vizaun no misaun ne'e, preparasaun programa akadémiku saida-saida mak ita presiza, formasaun pedagojia ne'ebé nosu korpu dosente sira presiza tuir hotu. Para wainhira ita programa, kursu ne'ebé mai ne'e, ita hotu-hotu bem preparadu. Sin, iha parte kooperasaun husi parte PNTL ho Ministériu Ensinu Superiór. Sin, ita servisu hamutuk ho Ministériu Ensinu Superiór, iha faze de preparasaun dokumentu, sira ajuda ita ho template ne'ebé sira fó mai ita para prenxe tuir ida-ne'e. I agora daudaun ita parseria ho kolega sira husi Australian Federal Police, AFP, husi Portugal nian agora iha dalan ona sira mai, sira sei envolve mós iha ekipa ne'e para ita bele halo formasaun ne'ebé di'ak. Ida rekrutamentu PNTL nian ba formasaun ajente. Antes ne'e iha nivel sertifikadu. Ita hasa'e nivel ida-ne'e ba diploma. Ne'ebé formasaun ajente ba oin ne'e, la'ós ona nivel sertifikadu, maibé nivel diploma. Tanba iha rai barak, iha Austrália, sira iha diploma iha polísia. Pelumenus diploma ida, ne'e? Iha Vietnam, rekrutamentu polísia ne'e mai kedas ho lisensiadu. Eskola tinan 5. Be, ita-nian, ita akademia polísia ne'ebé ita prepara ne'e, ba akademia nian, nivel akademia nian tinan 3. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.